Spëtzendanz, Pirouetten an Tütü, sou hu mir eis Ballet virgestallt. Wéi et wierklech war, gesitt är elo. Den Uelzechtkanal hat d'Chance un dem Marie-Laure Neiseler sengem Balletscours deelzehuelen. Ugefaangen hunn de Joachim an d'Liz am Degré 2 bei de 5 bis 6 Järegen. Firwat sidd der dann Danzproff ginn? Well ech selwer gedanzt hunn, well ech gär mat Kanner schaffen, well ech gär Konscht hunn, well ech gär Musek hunn, well ech e kreative Mënsch sinn. Ech gesinn, dass d'Kanner musikalesch sinn. Et freet mech, dass se kreativ sinn. Wou ech awer derbäi muss soen, d'Kanner vun haut, déi Kleng, sinn net méi esou kreativ, wann ech zeréckkucken, well se einfach vill aner Medien a Geschichten hunn. Am Danzen hu mer Kanner, déi si wierklech musikbegeeschtert, si sinn, si musse pünktlech sinn, si léieren Leit respektéieren, si mussen eng gewësse Struktur hunn, si däerfen net feelen, bei Feelen ginn se och souzesoen e bësse bestrooft. Dat ass mat menger klenger dommer Kamell, wou natierlech esou eng almoudesch Saach ass, mee all Eltere si mer dankbar mat där dommer Kamell. Och schonn am Degré 2 war et heiansdo net esou einfach. Mol kucken, wéi sech d'Clara an de Liam am Degré 4 schloen. Bei den Niinjäregen. Mir hunn eis awer och gewonnert, firwat mer keng Jongen am Danzcours gesinn hunn. Vue dass et esou klengt Land ass, dass et ganz oft, dass Famillen relativ verschloss sinn, well klasseschen Danz gehéiert zu engem Meederchersausféierung, Boxen gehéiert zu engem Jongenjob. An do mengen ech, zu Lëtzebuerg muss mer ofhänken mol e bësselchen nozedenken an e bësse méi opzeginn. An och an der Schoul ginn dann ganz oft d'Jongen gemobbt, well se danzen. An dat kënnt natierlech vun doheem an dat fannen ech immens schlëmm. Wat ass sou schwéier un dengem Beruff? Et ass näischt schwéier, well ech et jo gär maachen. Eng Saach, wou een en Häerz drun huet, ech mengen, do gëtt et keng Minutt, wou een, wou et engem leed deet, datt een de Fouss an de Sall gesat huet. Mir hunn dann och d'Kanner gefrot, firwat si dann an e Ballet komm sinn. Ech wollt ëmmer wann ech kleng war am Ballet kommen an ëmmer sou danzen fir an de Spektakel. Well ech hat, well meng Schëster war ëmmer am Ballet an dann hunn ech ëmmer meng Mamm gesot, däerf ech am Ballet, well ech hat ëmmer Ballet an Youtube gekuckt a Filmer. Säit kleng hunn ech danze gären. Dat ass einfach cool. Ech si scho gewinnt fir dat awer. Et ass méi schwéier ginn an dat jo an puer mol hu mer Spiller gespillt wann ech kleng war. Elo spille mer keng Spiller méi. Wat gefält Äech dann um Ballet? Mäi Liblingsschrëtt ass de Fräsch um Buedem an de Battement tendu. Spagat, Battement tendu, Battement jeté, Blié. Fir mech well et sou méi méi schéin ass, méi einfach cool ass. De Krees. De Krees. Ech fannen dass interessant well du wees ni wat kënnt, wat déi aner maachen. Zum Schluss hu mir natierlech och nach eis Bewäertung ofginn. Ech géing dem Ballet 7 vun 10 Punkte ginn. War wierklech cool. Et ass och e bësse kënschtleresch Aarbecht derbäi, mee ech mengen, et ass näischt fir mech, well ech net wierklech dehnbar sinn an net wierklech gutt kann danzen, mengen ech. Ech hunn et super fonnt. Et war wierklech ustrengend, mee trotzdem awer wierklech elegant an et ass och méi ëm Disziplin gaang wéi elo wierklech ëm Technik an dat huet mer gefall. Also ech giff direkt 10 vun 10 ginn. Jo, ech ginn dem Ballet 8 vun 10. Ech hunn am Fong och ganz cool fonnt, mee ech konnt verschidde Saachen op Grond vum Buedem net richteg maachen. Mee jo, soss am Ganzen huet et mer awer ganz gutt gefall. Ween op de Geschmack komm ass, ka sech de 14 September 2019 zu Schëffleng am Centre Sportif umellen.